Yuk, subscribe kanal YouTube Toba TV dan nyalakan loncengnya. Tinggalkan like dan komennya ya, dan jangan lupa di-share. Marnida ma ra Covid-19 na so lam sumurut, dihebahon Ketua PKK Kabupaten Mandailing Natal do tu saluhut angka ina di luat i, asa diparhasea alaman ni jabuna laho gabe pangulaan manuan angka ingkau dohot hasea ni parubatan. Hebaheba on digoari ma program pangan lestari, lapatanna manggohi lumbung sipanganon ni masa ni haleon on. Marhite program on ma dihebahon Ketua PKK asa anggiat diparhasea angka ina alaman ni jabu laho manuan angka na ringkot tu parngoluan siganup ari. Lumobi angka ingkau manang hasea ni parubatan songon hunik, hasior, pege dohot angka na asing. Lumobi muse di masa ni haleon on, hira tardok godang do tingki na bolong ala diorui pamarenta pardalanan ni masarakat. Ya, salah satu pendorongnya itu memanfaatkan lahan pekarangan melalui Ramahnya Hati PKK pada Pokja 3 melalui Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Kelautan. Dan untuk desa-desa yang lain, terutama Desa Tambangan Jaya ini, alhamdulillah, mudah-mudahan bisa jadi contoh untuk desa-desa lainnya. Didok nasida, ditagam do boi rap renta saluhut angka ina sahat tu huta-huta laho padalan program pangan lestari on. Jala digogohon nasida do anggiat boi diurupi pamarenta angka ina laho mangula marhite dana desa. Lahan-lahan tidur dan lahan-lahan kosong yang ada di desa. Jadi itu item daripada P2L itu sendiri. Manfaat daripada P2L itu, Pak, adalah pertama, bagaimana menstimulasi dan mengedukasi masyarakat agar memanfaatkan lahan pekarangannya. Yang kedua, ini kan sumber ketersediaan sayur pada tingkatan masyarakat. Jika tersedia sayur pada tingkatan masyarakat, maka gizi dan asupan masyarakat akan bisa dipenuhi. Nuaeng on nunga adong onom huta na padalan jala mangulahon program pangan lestari, jala nunga digadis gogo ni pangulaanna sian alaman ni jabu i tu onan na adong di luat Mandailing Natal. Sian Mandailing Natal, Toba TV mambaritahon. Saksikan program Toba TV dan live streaming Toba News di channel YouTube Toba TV. Jangan lupa follow sosial media kami untuk info terupdate atau kunjungi website kami di www.tobatv.com.